Yie Bienh Fuqv Orn aengx daaih buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Singx Lingh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, yaac bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux, liuz bun mbuo dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv-camv nyei. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh da'juov zaang. Mbuo duqv jiex liuz mbiungc-suiv imx mi'aqv. Ih zanc mbuo aengx siang-jiez gorn. Naaiv se aqc duqv bun mbuo nyei. Yiem naaiv mienh nyei hnyouv hiuv duqv longx hiuv duqv waaic nyei hnyouv tiuv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh goux jienv baamh mienh, baamh mienh oix zuqc gunv jienv ganh. Mbuo buatc naaiv deix jauv-louc yiem Tin-Hungh caux Noyaa laengz nyei ngaengc waac, zoux bun mbuo jangx taux Tin-Hungh caux Noyaa liepc nyei ngaengc waac. Ziouv yaac caux meih caux yie liepc ngaengc waac caux jienv, weic zuqc Ziouv caux yietc zungv mienh maanh liepc nyei ngaengc waac. Hatc nyei waac aengx caux benx siang nyei. Mbuo aengx mangc taux hatc nyei waac aengx caux mbenc siang nyei. Da'juov zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv maiv gaengh jiex mbiungc-suiv imx wuov zanc, mienh hnangv haaix nor. Jiex liuz mbiungc-suiv imx, mienh hnangv haaix nor. Samx mangc daauh nyungc dongh Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa nyei, Meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Baamh mienh hiaangx jienv faaux, Tin-Hungh hatc nyei waac yiem naaiv se lengc jeiv nyei. Ih jaax hnoi maaih mienh camv gau buangv lungh ndiev nzengc. Mv baac Noyaa se duqv benx lengc jeiv nyei mienh, maiv hnangv haaix dauh. Kungx maaih ninh nyei hmuangv doic hnangv. Se hnamv mangc gaax, se gorngv kungx maaih meih ganh yiem naaiv baamh gen hnangv, naaiv se maiv zeiz pou-tong nyei sic aqv. Naaiv se dongh Noyaa buangh nyei yiem ninh wuov gitv lungh ndiev. Da'nyeic yiemc, da'faanh yiem ndau-beih nyei saeng-kuv caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv caux yiem koiv nyei mbiauz, oix gamh nziex meih mbuo. Yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo gunv. Aengx maaih yietc buonc nyei laengz ngaengc waac se goux jienv baamh mienh. Baamh mienh maaih hatc maaz gunv. Baamh mienh maaih hatc maaz duqv gunv jienv saeng-kuv hieh zoih. Yie hnamv daaih jiex daaih wuov se caux naaiv maiv fih hnangv. Zinh ndaangc jiex daaih baamh mienh maiv nyanc orv, saeng-kuv hieh zoih yietc zungv se muangx waac nzengc. Mienh yaac maiv hnamv taux oix nyanc uix daaih nyei saeng-kuv nyei orv. Maiv dungx la'kuqv gorngv, dongh jiex mbiungc-suiv imx wuov zanc, saeng-kuv hieh zoih ganh daaih lorz Noyaa. Wuov deix saeng-kuv hieh zoih maiv gamh nziex yietc deix Noyaa. Jiex mingh saeng-kuv hieh zoih gamh nziex baamh mienh, mv baac baamh mienh oix zuqc goux jienv saeng-kuv hieh zoih. Mv baac baamh mienh hnyouv waaic haic, baamh mienh oix zoux hoic saeng-kuv hieh zoih. Baamh mienh daix yiem koiv nyei domh mbiauz, Janx-Taiv waac se ปลาวาฬ wuov, oix daix nzengc weic maaic duqv nyaanh. Se gorngv hungh jaa maiv bieqc daaih goux jienv naaiv nyungc mbiauz nor, zungv zutc nzengc mi'aqv. Baamh mienh hnyouv waaic haic. Mbuo oix zuqc bangc hungh jaa goux jienv saeng-kuv hieh zoih, maiv bun mienh daix zutc nzengc. Se gorngv hungh jaa maiv gunv nor, sueih mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv hnamv daaih, haaix nyungc yaac daix nzengc aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv gengh waaic haic yiem jiex mbiungc-suiv imx liuz, baamh mienh yaac gengh nyanc orv. Haaix nyungc orv yaac zuqc gorx oix nyanc nor orqc. Maaih deix nyanc orv hlo nyei, nyanc gorx, nyanc taux faix nyei orv yaac zungv nyanc nyei. Maaih ziex nyungc zinh ndaangc yie zungv mv haiz mienh fai mv buatc mienh nyanc jiex, mv baac ih zanc buatc mienh gorngv haaix nyungc yaac nyanc nyei. Naaiv se baamh mienh nyei hnyouv orqc, ih zanc gengh hnangv naaic nyei. Aengx mangc taux da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Yietc zungv maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv benx meih mbuo nyei nyanc hopv. Ih zanc yie zorqv nyungc-nyungc jiu bun meih mbuo, hnangv zinh ndaangc yie zorqv lai-maeng lai-miev jiu bun meih mbuo wuov nor. Tin-Hungh ceix Siang-lai-hnaangx bun baamh mienh, dongh maiv gaengh jiex mbiungc-suiv imx wuov zanc, Tin-Hungh ceix lai-maeng bun baamh mienh nyanc. Ih zanc Ziouv gorngv mbuox Noyaa, ninh haih nyanc saeng-kuv hieh zoih orv duqv nyei. Zinh ndaangc wuov baamh mienh nyanc lai-miev lo haaix hnangv, mv baac jiex liuz mbiungc-suiv imx, yiem naaic Tin-Hungh bun baamh mienh nyanc orv duqv aqv. Da'feix yiemc, mv baac maiv dungx nyanc maaih nziaamv yiem jienv nyei orv, weic zuqc maengc yiem nziaamv. Tin-Hungh gorngv, mv baac maiv dungx nyanc maaih nziaamv yiem jienv nyei orv, weic zuqc maengc yiem nziaamv. Nziaamv se bun cing gorngv maaih maengc nyei yiem naaic. Bun nziaamv liouc cuotv se bun cing gorngv oix zuqc longc za'eix daix daic, se maiv zeiz hoic taux saeng-kuv daic, yaac gengh ziangh zien daic nyei. Da'hmz yiemc Ging-Sou aengx gorngv, haaix dauh hoic meih mbuo nyei maengc, yie ziouc bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Haaix dauh saeng-kuv hoic meih mbuo nyei maengc, yie ziouc bun ninh zuqc hoic maengc daic. Haaix dauh mienh hoic mienh nyei maengc, yie bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Naaiv yiemc gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic mv baac maiv nangc maaih eix leiz bun mbuo, weic zuqc mbuo maiv duqv yiem dongh maiv maaih mienh yiem jiex nyei dorngx. M'nziex maaih nyungc baav saeng-kuv hieh zoih dorh baengc daaih nyiex mbuo duqv nyei. Mbuo daaih taux yiem nqa'haav-laai wuov nyungc siang-liepc nyei ngaengc waac gengh mbuoqc horngh haic yiem naaiv da'luoqc yiemc. Da'juov zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix bun nziaamv liouc cuotv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Yiem naaiv Tin-Hungh liepc jienv gorn-ndoqv bun hungh jaa weic goux jienv baamh mienh nyei maengc. Tin-Hungh bun hungh jaa maaih hatc maaz daix mienh daic duqv nyei. Mbuo yiem naaiv siang-ngaengc waac, baamh mienh oix zuqc hiaangx jienv faaux, oix zuqc goux jienv saeng-kuv hieh zoih. Baamh mienh duqv siang-nyanc hopv, mv baac hatc jienv maiv dungx nyanc nziaamv. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo duqv goux jienv baamh mienh nyei leiz nyei daauh kang, se daix zoux dorngc nyei mienh duqv nyei. Naaiv deix dingc zuiz taux daic nyei leiz naaiv gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic, yaac maaih dongh guangc njiec taux daic nyei zuiz. Guangc njiec dingc zuiz taux daic nyei jauv, zoux waaic nyei mienh yaac camv jienv faaux. Mv baac yiem Ging-Sou Tin-Hungh bun dingc zuiz taux daic se weic goux jienv baamh mienh nyei maengc. Haaix dauh hoic meih mbuo nyei maengc, yie ziouc bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Naaiv nyungc leiz se mbuo horpc zuqc dengv jienv bun goux jienv naaiv nyungc leiz yiem baamh mienh mbu'ndongx. Haaix dauh mienh hoic mienh nyei maengc, yie bun wuov dauh zuqc hoic maengc daic. Naaiv se benx daauh kang, dongh gunv baamh mienh nyei, corc maiv gaengh tiuv. Naaiv se jiex mingh benx hungh jaa nyei leiz, longc gunv baamh mienh. Tin Deic Douh da'juov zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc maaih fu'jueiv camv, hiaangx daaih maaih fun maaih faqv camv jienv faaux, buangv lungh ndiev. Naaiv se aengx nzamc nzunc Tin-Hungh hatc nyei waac yiem da'yietv yiemc, da'juov taux da'betv yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo, Ih zanc yie ganh caux meih mbuo yaac caux meih mbuo nyei zeiv-fun liepc jiez ngaengc waac. Meih mbuo nyei zeiv-fun caux jienv yietc zungv maanc mienh nyei dauh dauh mienh. Da'ziepc yiemc, aengx caux meih yiem yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, se norqc caux yietc zungv saeng-kuv hieh zoih, da'faanh yiem nzangv cuotv daaih yiem baamh gen maaih maengc nyei ga'naaiv liepc jiez ngaengc waac. Nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv se zuqc gapv zunv yiem naaiv diuh laengz nyei ngaengc waac. I^saa^yaa gorngv taux zinh hoz waac gorngv, Nda'maauh-mbeux yaac caux yungh dorn bueix, yaac maiv ngaatc jaax. Baulo fiev fienx mingh bun taux yiem Lomaa jiu-baang gorngv, Mbuo hiuv duqv taux ih zanc yietc zungv zeix daaih nyei maanc muotc, diev mun, kouv, njunh jienv yiem. Tin-Hungh caux Noyaa liepc jiez ngaengc waac, yaac caux maaih maengc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv laengz ngaengc waac. Zuov taux Ziouv daaih liepc ninh nyei guoqv Yiem naaiv baamh gen, naaiv se caux Noyaa nyei zeiv-fun liepc ngaengc waac, yaac caux yiem baamh gen maaih maengc nyei ga'naaiv liepc jiex ngaengc waac. 11 yiemc. Yie oix caux meih mbuo liepc ngaengc waac. Yangh naaiv jiex, yie yietc liuz maiv longc mbiungc-suiv-imx yiemx mietc mienh maanh yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, yietc liuz yaac maiv longc mbiungc-suiv-imx yiemx waaic ndau-beih. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh nyei za'eix se Tin-Hungh yietc liuz yaac maiv longc mbiungc-suiv-imx yiemx waaic ndau-beih aqv. Jiex mingh hoz nqaang hingv Tin-Hungh oix longc douz dingc naaiv baamh gen mienh nyei zuiz. Mbuo buatc gorngv jienv yiem da'nyeic Bide da'faam wuov. Yiem maiv mbu'ziex yiemc jiex mingh naaiv mbuo buatc laengz nyei ngaengc waac nyei fangx. Mbuo buatc longc jienv nyei ziangh hoc yiem naaiv laengz nyei ngaengc waac. Yiem 12 taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Naaiv norm ziangh hoc se yie caux meih mbuo, yaac caux meih mbuo yiem naaiv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac, se doic jiex doic yietc liuz yiem nyei ngaengc waac. Yie bun diuh jung hinc wuov mbuonx. Naaiv se yie caux baamh gen liepc ngaengc waac nyei ziangh hoc. Jung hinc wuov mbuonx se benx laengz ngaengc waac nyei ziangh hoc. Za'gengh longx haic orqc, mienh muoz-doic aac. Mbuo buatc lungh duih mbiungc baac liuz, mbuo buatc jung hinc cuotv wuov. Jung naaic se mv zeiz jung hungh orqc. Jung hinc cuotv naaiv se benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo buatc naaic, bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc baac liuz cuotv jung naaic se bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh liepc ngaengc waac gorngv, yiem naaiv mingh Tin-Hungh mv bun wuom yiemx lungh aqv. Mv baac Tin-Hungh bun douz daaih buov naaiv norm baamh gen orqc. Naaiv se mbuo aengx mangc jienv Ging-Sou mingh mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Mbuo aengx mangc taux yiem naaiv 14 taux 15 yiemc. Yie haaix zanc bun mbuonx om jienv ndau-beih gu'nguaaic, yaac maaih jung hinc wuov mbuonx, yie ziouc jangx zuqc yie caux meih mbuo caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac. Mbiungc-suiv-imx yietc liuz maiv aengx yiemx mietc yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv aqv. Jung hinc yiem wuov mbuonx cuotv daaih, yie mangc buatc ziouc jangx zuqc Tin-Hungh caux lungh ndiev nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv yietc liuz liepc jiex nyei ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv, Yie mangc buatc ziouc jangx zuqc Tin-Hungh caux lungh ndiev nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv yietc liuz liepc jiex nyei ngaengc waac. Tin-Hungh maiv duqv gorngv, Meih oix mangc jung. Tin-Hungh gorngv, Ziouv ganh oix mangc jung. Naaiv se yie caux lungh ndiev yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv liepc ngaengc waac nyei ziangh hoc. Naaiv se orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo nzunc-nzunc mbuo mangc jung hinc yiem wuov lungh wuov orqc. 17 yiemc Ging-Sou yaac aengx gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Naaiv se yie caux lungh ndiev yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv liepc ngaengc waac nyei ziangh hoc. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, se maiv zeiz caux Noyaa hnangv, mv baac caux yiem ndau-beih nyei yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv laengz ngaengc waac. Se gengh longx haic se gorngv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac caux baamh mienh caux yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Mbuo baamh mienh naaiv deix baav mbuo laengz liuz fai deix baav mienh caux mbuo laengz liuz yaac haih la'kuqv. Maaih deix laengz liuz yaac maiv ei jienv zoux yaac maaih nyei orqc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh laengz haaix nyungc liuz, yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac ei jienv zoux. Naaiv se za'gengh longx haic mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh maaih ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou, dongh Tin-Hungh laengz ziangx oix bun ninh nyei mienh wuov, mbuo za'gengh sienx gorngv Tin-Hungh laengz haaix nyungc liuz, Tin-Hungh yaac hnangv naaic zoux nyei. Se za'gengh longx haic bun taux mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Mbuo aengx mangc jienv mingh, dongh baamh mienh mangc jung wuov zanc, Tin-Hungh nyei en caux mbuo sienx fim nyei m'zing duqv buangh jaax. Sienx fim se kaux wuonv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh laengz jienv yaac bun jung benx ziangh hoc. Jung se benx Tin-Hungh dau Noyaa buov ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Yie haaix zanc bun mbuonx om jienv ndau-beih gu'nguaaic, yaac maaih jung hinc wuov mbuonx, yie ziouc jangx zuqc yie caux meih mbuo, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac. Naaiv se za'gengh longx haic orqc. Se Tin-Hungh mangc jung liuz, Tin-Hungh yaac jangx zuqc Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv liepc nyei ngaengc waac. Mbuo aengx mangc taux Noyaa caux ninh nyei fu'jueiv nyei zuiz. Yiem naaiv zaang maaih nyungc baav zoux bun mbuo haiz maiv hnangv dongh mbuo hnamv nyei. Waac naaic se dongh jiex liuz mbiungc-suiv imx, baamh mienh cuotv nzangv daaih, zuiz-mienh daic nzengc mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih zuiz aqv fai? Bun mbuo mangc daaux jienv mingh. Yiem 18 yiemc, yiem nzangv cuotv daaih maaih Noyaa nyei dorn, mbuox heuc Sem, Haam caux Yaafetv. Haam se dongh Kaa^naa^an nyei die. Weic haaix diuc yiem naaiv gorngv taux Kaa^naa^an, Haam nyei dorn? Maaih yietc norm gorn-baengx se dongh Mose fiev naaiv deix sou wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv se orn hnyouv dongh maaih naaiv deix jauv-louc, dongh Ziouv dingc zuiz Kaa^naa^an Mienh. 19 taux 21 yiemc. Naaiv se Noyaa nyei buo dauh dorn, dongh naaiv deix dorn bun njiec nyei zeiv-fun nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. Noyaa benx zoux ndeic nyei daauh dauh mienh, yaac zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Maaih nzunc ninh hopv huingx nyei a'ngunc diuv nquin mingh, laengh gaengv nyei bueix jienv ndopv-liuh gu'nyuoz. Yiem naaiv gorngv taux Noyaa nyei zuiz, ninh nquin, naaiv se zuiz. 22 taux 24 yiemc. Haam, dongh Kaa^naa^an nyei die wuov dauh, buatc ninh nyei die laengh gaengv nyei yiem, ninh ziouc cuotv ga'nyiec mbuox ninh nyei i dauh gorx. Sem caux Yaafetv ziouc zorqv deix lui kuangx jienv ninh mbuo nyei mba'dauh, hluotv jienv bieqc mingh, bungx lui njiec homc jienv ninh mbuo nyei die nyei sin, yaac maiv huin mangc ninh mbuo nyei die laengh gaengv nyei sin. Nqa'haav Noyaa nzang daaih, hiuv duqv ninh nyei dorn-faix hnangv haaix nor zoux bun ninh. Samx mangc Tin-Hungh gorngv nyei. 25 yiemc, ninh ziouc gorngv, Kaa^naa^an zuqc houv aqv. Ninh oix zuqc tengx ninh nyei i dauh gorx zoux gauh aiv jiex nyei nouh gauv. Tin-Hungh gorngv Kaa^naa^an zuqc houv aqv. Tin-Hungh maiv duqv houv Haam. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv Kaa^naa^an hnangv haaix nor paanx taux naaiv kang jauv-louc. Mv baac dongh mbuo hiuv nyei gorngv taux Kaa^naa^an nyei jauv-louc se lengc jeiv gorngv, aengx maaih yietc nyungc waac-naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh fiev jienv Noyaa nyei zuiz bun mbuo hiuv. Se gorngv baamh mienh fiev Tin Deic Douh, ninh oix bingx jienv Noyaa zoux nyei zuiz, maiv gorngv taux aqv. Fai gorngv taux Noyaa zoux dorngc zuiz nyei jauv gauh hlo naaiv, mv baac Tin-Hungh fiev daaih weic Ziouv nyei za'eix. Daauh nyungc weic orn hnyouv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, se dongh Mose wuov gitv lungh ndiev, se dongh ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung wuov zanc. Naaiv se zoux bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh siemv naaiv norm deic-bung mienh nyei zuiz. Dongh meih doqc loz-ngaengc waac se benx naaiv lungh ndiev jiex daaih nyei jauv-louc. Meih ziouc buatc Tin-Hungh siemv nyei zuiz se gengh zien nyei. Kaa^naa^an Mienh gengh zutc mi'aqv. Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix fiev taux Noyaa nyei zuiz. Lomaa 15 zaang da'feix yiemc gorngv, loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Fiev jienv weic bun hiuv duqv mbuo orv sin se mau haic. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yiem Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 16 yiemc duqv gorngv jienv mengh nyei. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ceix dauh m'jangc dorn nyei jauv-louc zoux zuiz, weic biux mengh taux mbuo baamh mienh nyei orv sin mau haic. Maiv lamh longc se gorngv tengx Noyaa jaiv sin, ninh nquin a'ngunc diuv. M'nziex meih maiv hopv, mv baac meih caux yie se yiem jienv orv sin nyei, maiv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo caux Noyaa fih hnangv nyei. Tin-Hungh hietv hnyouv oix hoqc linc meih caux yie, yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Naaiv kang jauv-louc se maiv zoux bun ninh ndortv duqv njoux nyei maengc. Ninh zoux nyei za'gengh dorngc ndo gau, maiv maaih jaiv sin nyei waac. Naaiv se sin zaangc mau gau mv baac ninh corc duqv njoux nyei. 26 taux 27 yiemc. Ninh yaac gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv, Sem nyei Tin-Hungh. Tov bun Kaa^naa^an zoux Sem nyei nouh gauv. Tov Tin-Hungh bun Yaafetv hiaangx jiez daaih, bun ninh duqv yiem Sem nyei ndopv-liuh, yaac bun Kaa^naa^an zoux Yaafetv nyei nouh gauv. Dongh Mose fiev jienv naaiv buonv sou wuov zanc ninh dengh deng dorh I^saa^laa^en Mienh mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. I^saa^laa^en Mienh se Sem nyei zeiv-fun. 28 taux 29 yiemc. Mbiungc-suiv-imx yiemx liuz lungh ndiev, Noyaa corc ziangh duqv 350 hnyangx. Ninh nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 950 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mau haic. Mbuo maiv haih kaux mbuo ganh, mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu haih tengx mbuo. Ziouv Yesu daaih tengx mbuo bun mbuo haih duqv njoux, se gorngv mbuo za'gengh sienx Ziouv Yesu. Maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv haih tengx mbuo njoux ndutv mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih duqv njoux. Tov Tin-Hungh gan longx ih hnoi nyei Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo, yaac ceix mbuo nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc.